Bienvenidos a todos a un nuevo video. En este video vamos a reparar un asiento que hace ruido. Vamos a eliminar los ruidos que tiene el asiento. Este es un Mitsubishi. El ruido que tiene es desgaste ya por tanto uso, así que vamos a revisarlo, pues, y vamos a traer lo que vamos a hacer. Vamos a quitar los pernos para poderlo desmontar. Hacemos hacia adelante para quitar los traseros. Aquí llevan unas tapaderas de plástico cubiertas que las vamos a desmontar para poder quitar los pernos traseros. Este es de un cubo 14. Ya una vez quitados los pernos, hacemos el asiento hacia atrás, lo dejamos en la parte en medio para poderlo desmontar. Siempre con cuidado. Ya lo tenemos desmontado. Mire, el problema de esto es que esta pieza topa en la base del asiento y hace ruido. Y miren el ruido, oigan, es un desajuste que tienen las piezas. Bueno, lo siguiente que vamos a hacer, vamos a cortar este hule. Lo vamos a cortar en dos pedazos. Vamos a cortar un pedazo y los vamos a sacar mitad y mitad. Miren, estos soportes los van a servir para evitar que haga ruido esta pieza que está atravesada. Miren, el asiento, esta pieza que está atravesada lleva un mecanismo donde se mueve el asiento para subir y bajar, pero no lo anda, así que lo que voy a hacer yo, solo lo voy a mover para poder instalar estos soportes que son abulados. Es como una esponja abulada. Pues vamos a hacerle una pequeña fuerza para poder instalar el soporte. Miren, ya quedó. Miren, hoy vamos con el siguiente. Vamos a instalar, con un desarmador plano lo vamos a hacer medio hacia arriba para que pueda levantar la pieza. Vamos a instalar el soporte de hule. Miren, esto va a evitar que haga ruido la pieza. Ya una vez instalada, miren, así queda. Vamos a instalarle un poquito de pega para evitar que no se vaya a caer. Instalamos la pega. Hay un dato bien curioso en estos carros, que el mecanismo con el tiempo se va aflojando. El peso del cliente, de la persona que va en el asiento, eso va haciendo que la pieza se va dañando internamente. Lo único que se puede hacer en este caso, vamos a hacer lo siguiente. Vamos a quitar este perno, tuerca 12. Yo siento que esta pieza, que es de metal, es de lata, queda un poco, no queda muy fuerte, así que lo que vamos a instalarle, le vamos a instalar una arandela para abarcar bien el pedazo de ahí donde va la base, como ustedes pueden ver, para evitar que la lata se mueva, porque es lata. Miren, esta otra pieza ya tiene juego. Miren, aquí esto es de remache, esto no se puede así nomás ajustar. Lo que se puede hacer, digamos, una vez afuera, es darle unos golpes con un martillo, pero por el estrecho que es la parte del repuesto, no se puede hacer eso. Lo único que se puede hacer es instalarle pega, de esa pega loca, mire, para que la pieza quede fija, y cuando se mueve el mecanismo se mueve, pero ya no va a hacer ruido. Esta es la lata que le dio donde va la tuerca. Mire, eso queda como es lata. Le vamos a instalar un poquito de pega
a las piezas que va a los lados, miren. El soporte donde va la base del asiento, miren. Ahí es como un remache que está. Lo único que se puede hacer es instalarle la pega para que quede fijo. Y se puede, cuando uno manipula el asiento, se mueve y vuelve a moverse la pieza. Mira, ahí va secando, mira. Esta es la forma que yo puedo ajustar el mecanismo de asiento. Miren, ya ahí enduró. Mire cómo baila, así que vamos a instalarle también un poquito de pega, mire, entre medio de las piezas, mire, y lo movemos para que penetre. Mire, ahí está la otra. Estos mecanismos son como de tijera. Ustedes se han fijado que la tijera tiene un remache en medio, pues. La única forma de ahí es golpear para que el remache hinche, pero aquí en este caso no se puede porque es bien incómodo y podemos dañar la pieza del asiento. Así que ahí está ya. Vamos a terminar de instalarle más pega a la pieza. Hay unas partes ahí del asiento que van más abajo que llevan un mecanismo también, que son de remache, van remachados. Miren, estas son las arandelas que vamos a instalar en la base donde va la tuerca de la base de la lata. Instalamos la arandela, le ponemos el perno, miren. Vamos con la siguiente pieza igual. Este asiento es de un Mitsubishi, así que miren, apretamos un poquito de cálculo porque podemos romper el perno, así que instalamos pega a la arandela para que quede fijo, para que le ayude a la pieza. Miren, le instalamos pega, ahí está. La arandela tiene que quedar en la parte de la lata del asiento, no en el soporte de metálico. Ahí están las piezas de abajo que yo les digo, miren. Es un mecanismo también que hay que instalarle pega para evitar que haga ruido. Aquí la otra manera es poder cambiar el mecanismo del asiento, pues este mecanismo es carísimo. Creo que barato vale como más de $1000, vale solo el mecanismo del asiento. Así que lo vamos a ahorrar ese dinero. Las otras piezas de abajo, como les digo, mecanismo de remache. Miren, ahí que le instalamos más pega. Los últimos retoques ya. Vaya, aquí el asiento ya lo dejamos ya listo. Lo siguiente que vamos a hacer, vamos a lubricar los rieles de los asientos. Esto se pueden manipular por medio de la palanca. Vamos a instalarle grasa, miren, para mantener lubricada la pieza. Esta grasa también le sirve para que el riel del asiento no vibre. Por ejemplo, si usted golpea en el asiento sin reseco, va a hacer ruido también lo que es el riel, va. Pero ya la grasa sirve como para un aislante de ruido y a la vez sirve un lubricante para mantener las piezas húmedas y evitar el desgaste. Siempre vamos a instalar la grasa con cuidado porque tiene partes de filo y puede herir uno, así que hoy vamos con el siguiente riel. Le instalamos grasa siempre y movemos la pieza para que pueda uno instalarle más grasa a la siguiente. Mira.
Este es el mecanismo interno que lleva también, donde se mueve y queda enganchado la pieza. Ya ahorita vamos a instalar el asiento. Así que terminamos de instalar el asiento. Miren. Instalamos el asiento. Lo movemos bien para que queden las piezas, las tuercas. Ponemos la siguiente tuerca. Igual ahí, así como lo desmontamos, estamos instalando. Ahí apretamos los últimos pernos ahí ya. No olvides suscribirse al canal para seguir viendo más videos y tocar la campanita de notificaciones.